الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين. الفاتحة. آمين. آمين. يا. رسول. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза волча Даьла духьа вай бусалба лаьрхӀа Даьла нийят долаш, укх гонахьа дӀаийца шахӀадат доаладарах, астагӀфируллахӀ аьнна Даьлага гешт дехарах, ла илахӀа иллаллахӀ яхаш Даьла хьехаварах, Пайхамара, саллаллахӀу, дехкарах, Къуръан аяташ дешарах, тасбихь, тахӀлил дарах, чакхдоаккхаш дийшача 10 хатмал Къуръанах, кхы дӀахо болча белхах, мел хургболаш укхун тӀехьа еча Ӏамалах Дала вайна бенна маьл хьалха, саллаллахӀу таӀала Ӏалайхи ва саллам, Даьлера салават-салам вайна хилда цунна, Даьла Элчан Мухьаммад пайхамара балар. Дала къайле цӀенъяьй цун, Дала Ӏалама кийчвеш вай Хьажий балар вай. Даьла Элчан вай устаз Хьажий кара вола укх дунен чура Ӏохайша дӀавахача, вай бусалба йишийна зарре тайна балар. Дала шийна дукха везача Хьабиба духьа, саллаллахӀу таӀала Ӏалайхи ва саллам, вайгара ийчар мотт оттабаь, мотт оттабаьр кхоачашбаь, цунах сагӀа даь, совгӀат даь, Дала из маьл укхунна дӀакхоачашдолда. Амин. Дала Ӏазабах йоле, Ӏазабах хьалхавоаккхалва. Амин. Дала даржагахьа, мулкагахьа йоле, даржехьа, мулкехьа са лакхвоаккхалва. Дала ший шортта хинна бола къахетам, Элчангара шафаӀат, Хьажа устаза беркат, овлияий гӀо, цунга а, вайга а, вай байначарга а, пайхамара уммата. Дала иман беркат даькъала вайна. Муса вар вар, баккхой, мишарус. Хьанчква. آمين يا الله. فاتحة. إياك. Ламаз, марха, ши вена хьаьша, елена духьал-духьал, духсацкъа далар. Тахан вай мехка накъадоалаш, цу хьужаре чу хьехаш долаш, дика йолаш тахан белгал ма бий, хӀама Дала ший сий долча ялсмале чу вай йисо. Укх тӀа вай йисте Дала ший. Даьла раьза хилва, Дала йисо. Самег вари. Ер зарета ца йодаш, вай хьалха бацаш кӀаьнкех, дукха кӀаьнкаш бац ер ца йодаш. Ер цу хьужаре яр, хьайийлача болх беш. Цига бераш деша даха, цига дукха хинна ва со. Юхь елаенна, хоза, хьаорадала къамаьл хоза долаш, дика саг яр ер чӀоагӀа. Дала гешт долда. Амин. Из а меттиг Дала даькъала долда. Ер вай лоалахой ба, я Аюб, Аюб дезал виххе бахараш. Вийна мел болча кегийча наха пример йолаш, дика кегий нах ба, хоза гӀулакх долаш, оввал-ахир йолаш. Я Мухьаммад, геттара моллагӀча наха мехка накъавоалаш, хоза гӀулакх долаш, зӀамсаг Мухьаммад. Вийга нана а, нин-нана а, ноанахой берригаш тхона вовзачарех ба, ший бар галашка нах ба ераш, акхар ноанахой. Ер ший виххе яхай, даиман цига Мухьаммад ишкол хьайийлла араваьлча, цига болх йолаш, хоза бусалба наха шийгара пайда дӀабалийта къахьегаш. Ялла йиӀиг яр, сийсара пӀаьраска бус, эггара езагӀча бийсан, цӀаьхха дог сацаца шоана ма харра. Фаьрска дийнахьа Далла духьал йодаш я ер. Бусалба йолаш, дика йолаш. Ер Далла духьал йодаш хилар оаха тешал ду. Дала даькъала вийла. Амин. Дика. Массане дег чура тешал доккха. Дала кашир долда. Дала ший дикане дӀакхоачийла. Исаш Дала хоза иман долаш сабар лулда. Массане цӀаькха, цӀаькха Даьла Элча заряд хилча, Дала сий долда. Ер вай чура везар боху, хьужарех дезаш. Цар дина дола тешал, тӀатаьрдина тешал шоаш. Ер Даьла цаӀ веш, Элча бакъвеш, ший устаз къобалвеш хилар шеко яц, ер гуш ду вайна. ТӀаккха цар аьлар доацар. Шоайна е харцахьа лелаш, е дарс Ӏама ца дина, цар тухача метте ер тӀанийсъеш, ма тохаш царна, цар ма бетташ аьле, къинхетам беш хилла из. ТӀаккха юушчунца, молашчунца камаьрша а йолаш, терго а еш, хьажа а хьожаш цаьрга, шен доьзал болаш санна, тӀаккха селхана цомгашчарна кхана Дала мукъалахь, молханчаш яхаш, царна дарба да, молханчаш дахьаш, юха йоагӀаргья шо аьле, и къамаьл дина, дӀаяхана иштта. Дала духьал яхана а дена, иштта кхалхар нийсдала цунна. Цхьа мерза йолаш, цхьа хьавена волча сагаца йоах. Хаза гӀиллакх долаш, дика саг, бусалба саг хилар тешал ду-кх вайна. Дала гешт долда. Даьла раьза хилва вай массанена, хьаьший, шуьйра марша воагӀалва. Вай вӀашагӀкхийтта Дала ший духьа долда вай. Укх кхалсага хьажаз вайна тӀа мел бала болх дӀачакхбаккха безаш ба вай. Е дӀайолалур укх юрта да. Кхо бийса лорадеш я. Рамзан. Рамзан. Ещё раз. بحرمة الفاتحة.